Siyahubela nomuhle Baba. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngiyabingelela abangcwele egameni elihle lenkosi yami uJesu. Hallelujah. Amen. Intokozo ukuba sebukhoneni bukaNkulunkulu. Yes. Hallelujah. Nkosi yami. Ngiwumuntu ontantayo kodwa bona ngipintshile. Engathi ngigaze ngiye lapha. Hallelujah. Nalona ngathi ngabusukile kodwa manje ya ngicabanga kodwa but ke akunalutho bancele. Ngiyanibingelela nonke. Hallelujah. Amen. Ngiqale nje ubuthathu bezulu. Hallelujah. uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu iNdodana noNkulunkulu Moya oNgcwele. Hallelujah. Amen. Ngibingelele ubaba umpostoli esathe shenxele shelele. Ngibingelele ubaba uDephuthi umfundisi uShezi. Ngibingelele ubaba umntwana uMageba. Ngibingelele ubaba uOverseer. My other half bazalwane. Amen. uNkulunkulu owabona kukuhle Yeah. ukuthi ngishiye uma wami nobhuti wami othathe i-father figure uba behambe emncane, ngabashiya nje ngisakandi ukuqala nje ukuba umuntu onemali wayobhenefitha omunye umuntu. Haleluya. Banenhlanhla abazalwane abanye abantu. Haleluya. Iqiniso esingeke saliphika. Haleluya. Ngikhumbula ukuthi bazalwane uma wami ngimakhela indlu ephilayo esezohamba. Haleluya. Akatholanga ngisho ukulala kanye ekamereni lakhe. Haleluya. Kodwa ke kwaba intando kaNkulunkulu. Haleluya. Ingakho ke bobaba kukuhle ukuthi singanincengi ukuthi nisithande. Hayi iqiniso baba. Akufanelanga sincenge lisuse emakhaya nathi niyasithanda. Sithandeni. Noma sesingasathandeki sithandeni. Haleluya. Yeah, bazalwane. Hayi impela nami angiyazi nami ngithatha kodwa iqhamukele nje. Angikaqedi nokubingelela isivele yaphuthuka nje. Haleluya. Haleluya. Siyanithanda bobaba. Ngempela ngempela bese ngesishiya imindeni yethu. Yazi kumnandi kanjani ekhaya. Usuke ekhaya uye emzini womuntu la uyobizwa ngomakoti. Bengeke ngalithandi lelo gama bazalwane but ke ngiyakhula kunjengaleli lomfazi bengifisa lekuhlasimula umzimba ngisayingane but ke nami sengiyalibiza ngoba sengumama oseqinile sengiyabona ukuthi hayi lo igama elingenalutho. Alizwakali kahle baba nokuthi singamaZulu kaZulu umfazi yenye into. Mina ngikhulele ekhaya esiZulwini kuwukuthi ngempela mase kuthiwa umfazi kuhlukaniswa intombi nongeseyona intombi. Umama ngasekhaya ubengabizwa ngomfazi, bekubizwa bethi umama kuthiwa unkosikazi. Elomfazi nje belisuke igama lengazi ukuthi liyinhlambana bazalwane. Limbi njena. Yes likhona eBhayibhelini but mina I've always said iBhayibheli litranslate-iwe and abazi kangcono bathi before lifike esiZulwini liqala esiXhoseni. And esiXhoseni umfazi usho a woman, umuntu wesifazane nje, akuhlukanisi ngalendlela kaZulu ekuhlukaniswa ngayo. Haleluya. Bazalwane sabashiya ke seseza ethandweni zethu. Haleluya. So ke siyacela sisithande Nkosi yami. Haleluya. Noma ingekho nje imali kodwa zama phela. Hayi ma. Noma ingekho nje, ayiqhamuke nje imbali kungazelele. Angingalindi Valentine. Hayi bazalwane, hayi bazalwane. Bangcwele. Amen. Amen. Ngibingelele bazalwane, angiqedanga, angifikanga kuma wami umfundisi TP. Ubaba uShange, umama abefundisi umvangeli, mama umvangeli, omama bonke bazalwane, nensizwa nentombi no Sunday school, hallelujah. Abathi ubani uthi uthi uBobo noShelley, abanye bathi uthi Phothi nothi Spoon, hallelujah. Ngibingelela nonke bangcwele egameni elinamandla, hallelujah. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane, usalokhu emuhle njalo bangcwele, ulokhu emuhle njalo. Ziziningi izinto zivuka endleleni, sihlaselwa nangokugula bazalwane. Sihlaselwe kakhulu ngokugula, and ngelinye ilanga ngize ngasho ukuthi yazi ngazi indlela esihlaselwe ngayo, ngazi ukuthi uNkulunkulu uzobheka thina the prophetic ukuthi sibakhathalela kanjani abanye abantu. Hallelujah. Ukuthi into mayingathinti mina ngqo, ngiyayisukumela yini? Hallelujah. Ngoba phela thina singabazalwane, singabangcwele, siyazi ukuthi siphethe into ekuyiyona yona. Hallelujah. Into edala okungekho kube khona. Hallelujah. Into esizothi mase sibizile kwenzeke, masibiza ngokukholwa bazalwane, lithi uthezwini lakhe masikhuleka sikholwa uyasamukelisa. Hallelujah. So sisiphethe leyo into evula kuvaliwe. Kubiza ukuthi kube thina esisebenzisayo. Hallelujah. So indlela ukugula okuhlasele ngayo, kuhlasele ebandleni, kuhlasele emndenini yethu bazalwane. Uhide nje labantu abagulayo, futhi bagula serious. Hallelujah. So nje kuvukile lokho enhliziyweni yami, and ngiyanxusa ukuthi sikhuthale nje bazalwane, sikhuthale, ngoba ngempela thina esiyithemba ezweni, lokho esikuphethe ikona okuyikona kona. Haleluya. Sebehlulekile odokotela, okuyena owasibumba wasidala, owasazi singakabukhona nasezalweni, angeke azahluleke thina. Haleluya. Uma thina bazalwane sizoya kuyena nenhliziyo ezipure, nenhliziyo ezinamathele kuye, angeke angasenzeli esikufunayo. Noma ngathiwa bese efuna ukumthatha mhlawumbe umntwana wakhe, kodwa uNkulunkulu uyawashintsha ama decisions bazalwane. We've seen him doing it a number of times. Inkinga sisuke nathi sisheshe kube yithina esithi, "Hayi, kubi kakhulu, kubi kakhulu." Ayi kona, hayi kona, sikhulekile kodwa hayi, kubi kakhulu. Uthini-ke manje? Ukhulekile kodwa kubi kakhulu, okusho ukuthi vele kwamkhuleko wakho uyakhuleka phela, ngoba kuyakhulekwa, kodwa kahle kahle uyabona ukuthi ayisekho lento engiyenzayo. Haleluya. So bangcwele, engathi singaqaphela, uNkulunkulu asisize siqaphele lesikhipha ngemilomo yethu, even nesicabanga ngengqondo zethu, ngoba sometimes ikona okujika kuvimbe isandla sikaNkulunkulu ukuthi sisebenze. Haleluya. Bazalwane, ngizocela nje sibheke encwadini yabase-Efesu. Chapter 6. Sisi wami, ngicela ukudlala. Bazalwane, from verse 10 siye ku verse 18. Siyafunda, bazalwane. AbaseEfesu uchapter 6, siqale kuverse 10. Uverse 10 ufundeka kanje: "Elokugcina, qinani eNkosini nasemandleni ayo amakhulu. Hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Ngokuba asibambene negazi nanyama, kodwa sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe balolu bumnyama nabawomoya bobubi emkhathini. Ngakho hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuba nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi, nalapho senifeze konke nime. Ngakho yimani izinkalo zenu ziboshiwe ngeqiniso, nifakile isivikelo sesifuba sokulunga, izinyawo zigqokisiwe ukulungela kuko ukushumayela ivangeli lokuthula. Kuko konke nithathe isihlangu sokukholwa, eniyakuma namandla okucima ngaso yonke imicibisholo evuthayo yomubi. Namukele futhi isigqoko sensindiso, nenkemba kaMoya eyizwi likaNkulunkulu. Ngokukhuleka konke nokunxusa, nikhuleke ngezikhathi zonke ngoMoya. Kulokhu nilinde ngesineke sonke nangokunxusela abangcwele bonke." Please pray. Liphilile, Baba, izwi lakho. Linguwe, Nkulunkulu ongcwele, liphefumulelwe nguwe, Nkulunkulu onamandla. Nasemini, Nkulunkulu, siyathandaza ukuba maliwa liwele emhlabathini ovundileyo, Nkulunkulu onamandla wonke. Uthe ngalo, Baba, liyisibane ey'nyaweni zethu. Uthe, Baba, ngalo siyokunqoba nokunqoba. Wathi, Jesu, onalo akasoze anqotshwa yilutho. Gcoba incekazi yakho isazoyaba egameni likaJesu, manje naphakade. Amen. Hallelujah. Isihloko, bazalwane, sithi izikhali zamaKristu. Hallelujah. Amen. Utheni? Uthi elokugcina, qinani eNkosini nasemandleni ayo amakhulu. Haleluya. Athi hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Haleluya. Hlomani zonke izikhali zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Haleluya. Lencwadi, bazalwane, ibhalwe umpostoli uPaul, haleluya, ebhalela ibandla lase-Efesu. Haleluya. Lana uqinisa noma uama abazalwane, haleluya. Uthi asihlomeni zonke izikhali zikamoya. And ukusho lokhu, bazalwane, njengoba izwi lisho ukuthi asizihlome zonke ukuze sibe namandla, ngoba, bangcwele, amandla siyawadinga. Haleluya. Kubona konke esikwenzayo, amandla siyawadinga. And ekukholweni, bazalwane, aku sike sisho izinto eziningi, sithi akunzima, sithi kunzima, kodwa ekukholweni, bazalwane, akukho lula. Haleluya. Akukho lula ekukholweni ngempela. Amandla siyawadinga, ngoba njengoba izwi lisho ukuthi sidinga amandla okumelana namaqhinga kaSathane. Usathane uhlezi ngaso sonke isikhathi usebenza 24/7 usathane, bazalwane. Njengalokho engithi usathane is a copycat. Angithi ukopisha izinto zombuso, afuna ukuyisa kowakho umbuswana ongekho. Haleluya, haleluya. Uma ngabe sithi izwi lenkosi lithi akazela kalali, lisho uNkulunkulu wethu. NoSathane ufuna ukwenza the very same thing. Haleluya. Amen. The only difference ukuthi uSathane menza the very same thing ukwenzela ukumisleada thina. Akakwenzeli ukuprotecta thina, akakwenzeli ukuthi thina sibe right, siphile kahle, sibe nenjabulo, kodwa ufuna ukusilidela embusweni wakhe wobumnyama. Singabona kokunye sengazi ukuthi usisa enjabulweni, kodwa kube kuyinjabulo yesikhashana. Uyazi, injabulo khona isikhashana, okhuluma ngesikhathi umuntu ephila ukuthi isikhashana ngoba usaphila, kodwa bese eshonile leyo njabulo ngeke isaba khona. Usathane, bazalwane, akanqeni ukuthi abukise ngawe khona emhlabeni. So siyawadinga amandla okumelana namaqhinga kaSathane, ngoba izinto zikaSathane maziqhamuka, bazalwane, ziyahehana. Isikhathi esiningi ubona kukuhle, ubone sengazi ukuthi hayi, ngala ngiyalitshaziswa, hayi, ngalana badlala ngami, ayikho lento abayishoyo, hayi, ayinankinga nje lento. Haleluya. Kanti usathane use sugarcoatile into yobumnyama ngamaqhinga akhe ukuze wena ngamehla akhe enyama uyibone lento iyinhle futhi ingenabo ubungozi. That is the devil, bangcwele, and imisebenzi yakhe yobumnyama. Ngakho ke siyadinga ukuhloma izikhali zikamoya. Amen. Uverse 12 uthi, "Ngokuba asibambene nagazi nenyama, kodwa sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe balobu bumnyama nabo moya bobubi emkhathini." Haleluya. Usathane, bazalwane, being a copycat, angeke uzumbone yena siqu sakhe, kodwa naye njengoba uNkulunkulu esebenza ngabantu, usathane wenza the very same thing. Haleluya. NoSathane wenza lokho okufanayo, akezi yena, ngoba makuza yena uzobona phela ukuthi ene ubalo phambi kwami, ubalo ngitshela lento, kodwa ungena kumuntu, asebenze ngomuntu ukuze athole umuntu. Haleluya. Okwethu, bangcwele, ukuthi ngoba thina singabantwana baNkuluNkulu, singabantwana bokukhanya, sinabantwana abanolwazi, we need to be able to see through a person. Hallelujah. What I always say, bazalwane, nokuhlezi kungibusa enhlizweni yami ukuthi yazi ukuthi abantu bahle bonke and izenzo zabantu zonke zinhle purely ngokudala uNkulunkulu, but konakala la sekungenelela omumbi efuna ukusebenzisa umuntu, bese yaqala umuntu ashintshe ngoba sekungena omubi. Kahle kahle akuyena lo muntu osenzo kubi, kodwa isithi esingaphakathi kuye esesingena enhlizweni, sangena engqondweni yakhe. Kodwa ngenxa yokuthi mina ngizwa umuntu ekhuluma, ngibona umuntu enza, sengibona umuntu ongenzi kahle. And iphutha esize silenze singabantwana bakaNkuluNkulu ukuthi ngoba ngibona umuntu bese ngifuna ukuphendula ngokomuntu ukuthi ngikhuluma nomuntu. Haleluya. Sengifuna ukubuyisa amagama, sengifuna ukuza nekhwepha ngoba ngiyalwa manje, ngilwa nomuntu ophambi kwami. Haleluya. Kanti it's not that person, but it's the evil spirit ongenile. Hallelujah. And that is why izwi lenkosi ekseni, bazalwane, lithi asihlome zonke izikhali zikaNkuluNkulu. Otherwise bekuzothi asihlome zonke izikhali, angizazi lezi ezinye ejwayelekile ukuthi kuthiwe ezani. Kodwa bekuzothi asihlome izikhali lezi ezaziwayo, isibhamu, inkemba, umkhonto, lokho kwaziwayo. Ngoba phela amasosha mengabe yempini aphatha ibhamu. Amaphoyisa ahleze egaxa ibhamu ngoba asuke egade ingozi noma enini. Haleluya. But izwi lenkosi ekseni alisitsheli ngalezo zikhali, kodwa lithi asihlome izikhali zikaNkuluNkulu. Ngoba asilwi nenyama negazi. Haleluya. Umkhuleko wami ekseni, bazalwane, ukuthi noma ngabe nini masifika leso sikhathi. Haleluya. Makufika leso sikhathi la uSathane ehlasela khona, kungabukhona ukudideka, kodwa siqonda ukuthi sisempini engeyona enyama negazi. Haleluya. Bese singazidedeli izikhali zethu esinazo, kodwa siyibambe iqine, bazalwane, ngoba sisuke sidinga ngempela. Haleluya. Asikwazi ukulwa izikhali ziphansi, bangcwele. Uverse 13, bazalwane, uyabuya uyagcizelela, uthi ngakho hlomani izikhali zonke zikaNkuluNkulu ukuba nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi, nalapho senifeze konke nime. Haleluya. Ngoba bazalwane, sonke usuku olubi luyeza. Haleluya. Mhlambe selikuficile futhi kaningi, ngoba linandaba nokuthi selike lakufica. Haleluya. Kodwa liyabuya, liphinde libuye, liphinde libuye. Haleluya. Amaqhinga kaSathane lawo, and uSathane unenkani, bazalwane. Awumkhahleli kanye bese back off. Haleluya. Uyabuya, abuye, abuye, bese kubiza ukuthi uzabalaze. Haleluya. Kubiza ukuthi uzabalaze nezikhathi zakho zakamoya. Ngoba bangcwele, enamaqhinga, enenkani enjalo, kodwa uyahluleka. Haleluya. Ngoba lezi ikhali esiziphethe ikhali zangempela. Futhi yazi ukuthi they were designed especially for yena uSathane, because vele bekwaziyo ukuthi uyena omelene nombuso kaNkuluNkulu. Haleluya. Amen. Ngikhumbula, abazalwane, uJesu esemkhulekweni. Haleluya. Waholelwa umoya. Haleluya. Ekwi prayer yakhe and fasting ka 40 days and 40 nights. Uthe seholelwe umoya, isitha sabe sesila namaqhingaso. Bangcwele, uSathane akanandaba nokuthi ukwi fasting. Ukuthi ubamba u7 days, ubamba u21 days, ubamba u40 days, noma ungaze ubamba u40 days and 40 nights unga break intambama, uSathana akanyakazi ngalokho. Futhi engazi ukuthi la esondela kakhulu ke. Hallelujah. Okudingayo ukuze uhlehlise uSathane izikhali, bazalwane. Hallelujah. Usukwenzile konke, udinga izikhali zokuthi umhlehlise uSathane. Umhlehlisile uJesu, bazalwane. Ukhulumile, waphindelela, waphindelela, wagcine secasuka uJesu kulokho emphendula, emphendula ngezwi isikhali, wagcine sethi suka Sathane. Wamnika izwi, wayesethi suka Sathane. Haleluya. U14, bangcwele, uthi ngakho ke. Yimani izinkalo zenu ziboshiwe ngeqiniso. Nifakile isivikelo sesifuba sokulunga. Haleluya. Izinkalo zethu bazalwane aziboshwe ngeqiniso. Haleluya. Aziboshwe ngeqiniso ekuyilona elivikela zonke ikhali. Haleluya. Ekuyilona elisenza ukuthi sime nangekhathi zobunzima. Iqiniso bangcwele eliyizwi likaNkuluNkulu. Amen. Haleluya. Masimile ezwini likaNkuluNkulu ayikho into eyakusinyakazisa. Ngoba whatever comes thina we speak the word. Amen. Hallelujah. Whatever comes we speak the word. And izwi likaNkuluNkulu bazalwane liqukethe konke. Hallelujah. Noma ngaqhamuka uSathana athi awuyilutho wena futhi awusoze waba yilutho. Wena khuluma izwi likaNkuluNkulu. Hallelujah. Khuluma izwi likaNkuluNkulu elithi lutho eyakhe imicabango mihle ngami eyakhe yokungiphumelelisa. Sathane unamanga. Mina sengiphumelele ngegama lika Jesu. Hallelujah. We speak the word bazalwane. We speak the word likaNkuluNkulu. Amen. Ekuyilona elisidalile. Ekuyilona elidale konke okukhona emhlabeni nasezulwini, ngisho nangaphansi komhlaba. Konke bazalwane kukhishwe yizwi. Sidudula lona kuhlehle konke. Hallelujah. Sidudula lona kuhlehle konke. We speak the word of God. Hallelujah. Uthi nifakile isivikelo sesifuba. Hallelujah. Isivikelo sesifuba sokulunga. Bathi i breastplate of righteousness. Hallelujah. Lesivikelo sesifuba esokuzovikela inhliziyo yakho. Hallelujah. Ngoba bazalwane bathi inhliziyo yakho ila ukuphila kukhona. Hallelujah. Inyawo sinazo zimbili. Amehlo mabili. Izandla zimbili. Hallelujah. Kuningi bazalwane izinso zimbili. Ihlo lingekho still uyabona. Hallelujah. Engekho omabili awuboni kodwa uyahamba. Bayakwazi ukukudonsa uyakhona induku esetshenziswayo uyakwazi ukusebenzisa yona. Iplani yenzeka ukuthi uhambe ufike la ufuna ukuya khona. Khona amehlo engekho. Kodwa inhliziyo meke yayeka ukubhitha bazalwane. Kuphelile ngawe. So siyayidinga ke bangcwele i breastplate of righteousness. Isivikelo sesifuba sokulunga siyasidinga bazalwane. Ngoba enhlizweni yila kwakheka khona izinto eziningi. Ezinhle nezingekho zinhle. Hallelujah. Before ukhulume iqala la enhlizweni. Hallelujah. Ngaleyo ndlela siyasidinga isivikelo sesifuba sokulunga. Hayi nje noma isiphi kodwa esokulunga of righteousness bazalwane. Hallelujah. Uverse 15 bazalwane uthi izinyawo zigqokisiwe ukulungela ukushumayela ivangeli lokuthula. Haleluya. Ivangeli lokuthula. Okusho ukuthi akhona amanye amavangeli akhona. Haleluya. Kodwa ezethu izinyawo kumele zigqokiswe ukulungela ukushumayela ivangeli lokuthula. Izwi lenkosi bazalwane lithi babusisiwe abalamlayo. Ngokuba kuyathiwa abantwana baNkulunkulu. Hallelujah. Lithi blessed are the righteous for they will be called children of God. Kusho uJesu eshumayela entabeni. Hallelujah. Amen. We are called bangcwele to be peacemakers. Amen. Hallelujah. Ungathi ufika kuvutha umlilo ongalungile. Hallelujah. Ngoba phela imililo miningi. Ikhona imililo ekahle. Sikhula buvuka ekuseni uye ekhishini uyophemba umlilo. Ngesikhathi uphemba uzovutha kancane mhlawumbe ucishe amalahle mese khona uzophephetha. Uyaphephetha ukuze uphinde futhi uvuke lo mlilo uvuthe wenze lento oyifunayo kubila amanzi etiye kubila amanzi abantu abadala bageze kwenziwe itiye. Bese kuba khona imililo engalunganga bazalwane. Uyabona ebusika emakhaya kunemililo esha ishisa imizi yabantu. Futhi bekonakala kakhulu sisakhula kusanezindlu zotshani. Iqubuke lemlilo uthola ukuthi kunekhaya ekuzoshaya zonke izindlu zakhona ngoba zonke zakhiwe ngotshani. Lo mlilo ke akuwona umlilo ukuthi mawufica wena uphephethe uvuthise mo. Kodwa umlilo odinga ama peacemakers. Ozothi mawufika kuwona uthathe ihlamvu ubhule ucishe. Hallelujah. Blessed the peacemakers. Ungawubhebhethekisi umlilo ongekho right. Hallelujah. Kodwa awuthi usubona umlilo noma usutsheliwe ngawo wena bese ufaka amanzi. Ungafaki uparafini. Ungafaki upetrol. Kodwa uthela amanzi ukuze ucishe umlilo. We are called to be peacemakers bazalwane. Hallelujah. Uverse 16 uthi kukho konke nithathe isihlangu sokukholwa eniyakuba namandla okucima ngaso yonke imicibisholo yomubi evuthayo. Haleluya. Isihlangu sokukholwa. Isihlangu bantu abasha is a shield. Hallelujah. Isihlangu into yokuvika. Yeah. Makuthiwa uyahlaselwa. Hallelujah. Yinto ekuvikwa ngayo. Phambilini bazalwane umuntu benenhlanhla yokukhulela emakhaya. Ihlangu beziphathwa nje noma kuthiwa kunomdlalo umcimbi impondo intontoni lezo zinto zibizwa ngomdlalo uma kuthiwa kunaleyo mcimbi kanjalo kune game ebidlalwa ekuseni. Kufike kugudle ebusuku and then ekuseni kube naleyo mdlalo yokuthi kuyangcwekwa. Haleluya. Ngimdala babuzulu. Kanti ngibe nenhlanhla ekhulele emakhaya. Haleluya. Mese kungcweka bazalwane uyasidinga isihlangu. Ngoba uma ucanga ukuthi uzovika ngenduku kuphela bakushaya ngisho ihlakala lezi. Mese bekushaye lana uzoyidedela le nduku oyiphethe ovika ngayo. Kanti uma uphethe isihlangu, isihlangu siyaprotecta isandla sakho lesi ubambe ngaphakathi kunale shield la ngaphandle. Hallelujah. Lezi engikhuluma ngazo ziyisikhumba esiqinile. Hallelujah. Izwi lenkosi lithi asithathe isihlangu sokukholwa esiyakuba namandla okucima ngaso yonke imicibisholo yomubi evuthayo. La bazalwane singalahleka endleleni kodwa la asilwi nenyama negazi. Ngakho sidinga isihlangu sikamoya to fight with amaqhinga kaSathane. Lamaqhinga kaSathane angekho physically kodwa a spiritual. Ngakho sidinga isihlangu sikamoya. Haleluya. Isihlangu bazalwane noma eshaya umuntu ushaya kuso. Uyaphakamisa noma ethi ufuna ikhanda lakho uzosiphakamisa ashaye esihlangwini angalitholi ikhanda lakho. Noma ethi uze enyaweni ufuna uzokuqeda amandla lana uyasehlisa uvika ngaso isihlangu. Noma ngabe ulokhuza ngemcibikisholo imcibikisholo ifika ishaye kusona abazalwane iwele phansi ishaye kusona uma icije kakhulu mhlawumbe izoshaya kusona bisiyama kodwa ngeke ishaye kusona idlule izongena kuwe ngoba uphethe ishield wena uphethe isihlangu kunjalo bazalwane nesihlangu sethu sakomoya esokuvimba imicibisholo kaSathane ayithumela kithi. Noma ngabe uluphi uhlobo lwemicibisholo uSathane ayidirector kuwe, noma ngabe iza ngayiphi indlela, kodwa uma uphethe le shield bazalwane, angeke izifinyelele kuwe. Izofika ishaye la ishaye phansi. Ifika ishaye iwele phansi. Hallelujah. I'm reminded bazalwane ngike ngaba nephupho emasontweni adlule noma inyanga edlulile ngiphupha umalume wami lo ongaphilile ola eMarine Ridge kunephithiphithi ke bazalwane vele ezikhona kuze kubuya gula So ngibona lo munye umalume ngazi ukuthi uyangena ephithiphithini ngisendlini angibabona abanye bakomalume noma basekhaya noma basekhaya lami ngizibona mina kodwa bona bakhona engazi ukuthi umalume lona uphethe isibhamu engathi usethi nje ushaya yonke into eyiside lalomalume okunokuphithana phakathi kwabo lo ongaphilile. Haleluya. Uma engabe ethi uthi usefuna nje ukukhomba yonke into, wathi mengabe ethi uthuthuthi uyasibhekisa ngakumina engakaqali save sane kwaba sengazi ukuthi yabo uma kuphuma inhlamvu ishona le kwantwiza isibhamu sayowela le kude ngakuthemba. Sathi masintwiza sishona le wasala yena waba sengazi ukuthi uyinto esidakiwe njena esingasekho right engasekho normal. Haleluya. Haleluya. Zenza njalo bangcwele izikhali zikamoya. Uthe sethi uthi uyaletha kuwena kubaleke kushone kwenye direction. Kokunye kuvele kuze kuye. Njengoba wesesale seyisidakwe sengasazazi engathi ingqondo isihambile. It's because bazalwane of amandla kaNkulunkulu. Haleluya. Masimile bazalwane ezwini likaNkulunkulu akukho kuyakusithinta. Haleluya. U17 bangcwele uthi namukele futhi isigqoko sensindiso. Nenkemba kamoya eyizwi likaNkulunkulu. Hallelujah. I-helmet of salvation. Hallelujah. I-helmet of salvation bazalwane i-protector our mind. Amen. Ingqondo yethu. Hallelujah. Ingqondo ingxenye yomzimba, ingxenye yempilo yomuntu ebaluleke kakhulu. So i-helmet of salvation, it protects our mind and it protects bazalwane even our thinking. Hallelujah. Hallelujah. Iyasiza i-helmet of salvation ukuthi sicabange okuhle. Noma ngabe uSathane ufuna ukusifunza okumbi, kodwa because sine helmet of salvation, okumbi buyele eceleni, sicabanga okuhle. Asabathe uSathane uthi hayi, ubabshezi unje unje unje, i helmet of salvation ingisiza ukuthi no, that's not ubabshezi. Amen. Hallelujah. Mina ubabshezi ngimaze nje enje enje enje. Amen. Hallelujah. That is the helmet of salvation bazalwane, isigqoko sensindiso esisifake emakhanda ethu. Hallelujah. Bese siphatha inkemba kamoya eyizwi likaNkuluNkulu. Hallelujah. Hallelujah. Izwi likaNkuluNkulu ekuyilona sikhali esingaphezulu kwazo zonke. Ilona sikhali bazalwane. Bese kube nevikelo ezisizayo. Njengalokhu sibhincile ezinkalweni zethu ibhande leqiniso. Hallelujah. Sifakile ihelmet of salvation. Sifakile isivikelo senhliziyo sokulunga. Izwi lona liyinkemba esigadla ngayo ke manje. Hallelujah. Ugadle ngalo uJesu. Hallelujah. Ugadle ngalo bazalwane. Nathi kuyosiza ukuthi sime ezwini, silazi izwi ukuze sikwazi ukugadla ngalo. Ngoba angeke sikwazi ukugadla ngalo uma singalazi. Hallelujah. Amen. Kuthiwa lencwadi yomthetho ayingasuki. Hallelujah. Kuthiwa ayingasuki. Bazalwane, and there's a reason for that. Ayingasuki ngoba kufanele siyazi, ngoba isikhali lesi kufanele silwe ngaso. Amen. Hallelujah. uJesu wayengekakwazi ukunqoba uSathane ukube izwi wayengalazi. Kwakuzokwenzeka idisaster eyenzeka ensimini yaseEden. Can you imagine uJesu akhishwe emazulwini kuyena yedwa indodana, alethwe emhlabeni ukuthi azokhulula thina, bese yena afike futhi aphinde senziwa uEve ensimini? It tells us bazalwane ukuthi we need to know the word of God. Akube inovel yethu njena othi noma ngabe uqwashile, uqwashele kuyona. Hallelujah. Seniqedile ukubhala bantu abasha abanye benu. Ake nisondele ngalana ke manje. Ngicela ukunikhuthaza abantu abasha ukuthi nifunde incwadi ya Proverbs. Hallelujah. Nathi sibadala siyayidinga. Kodwa nani futhi niyayidinga kakhulu. Ngoba ezinye izinto masizikhuluma kuba sengazi ukuthi ayisuka uma this, uma that. Ayi, uma uyathanda ukuthetha, uma uyathanda ukushaya. And ngiyathetha ke bazalwane. Mangathiwa kuyisono, isono esingangivimba, isona sokuqala esingangivimba ukubona uNkulunkulu. Kodwa ngiyasikhulekela ke. As ngikhula bazalwane, I'm like, "Lord, help me ukuthi ezinye izinto ngingayinaki, ngoba ngokuthetha kwami angeke ngishintshe ibehavior yomuntu, angeke." I've proven it, bazalwane. Okwami ukuthetha kuvesane kungabi effective. Ngithetha impela lingashona ilanga, kodwa akwenzeki lokho engisuke ngithi angikwenzi. Noma ngenziwa ngalelo langa, kuzophinda futhi kubuyele back, kuphinde kubuyele back. Hallelujah. So I've been praying and I'm still praying ukuthi Inkosi yami, bese ngikhulumile, ngafundisa, sengishiyela wena ukuthi wenze umsebenzi. Mangingazwakali, sengiwenzile, Baba, ngoba vele ukuthi ngithethe okunaloko kulimaza mina. Haleluya. Ngoba mawu umama onabantwana, ukwazi ukuthetha, uthetha uze ukuthi angazi noma ushukela usuphansi noma usuphezulu, kodwa kona khona engikuzwayo emzimbeni ukuthi akusahambi kahle, akusabalansile, but I don't know what it is. Haleluya. So ukuze ke ngingazitholi sengikuleso simo, ngike ngithi uma usamncane kakhulu, in fact bonke bancane, so kungcono ngifundise bese ngithi back off. Akakenzeki ke bazalwane, kodwa uNkulunkulu emuhle, uthi masikhuleka sikholwa kuzosenzela. And with age, I think it's also normal ukuthi ugcine usubuka sometimes. Ingakho beke bathi abazukulu bathandwa kakhulu, ogogo nomkhulu bayabathanda abazukulu, ngoba I think basuke sebedlulile enganeni zabo, bakwenza konke, sebekhathele nje, sebekhathele. Haleluya, haleluya. So ke bangcwele, bengisakhuthaza abantu abasha ukuthi nani nibancane, ivangeli nentshumayela kuzona ezabantu abadala. Nani you have ama challenges asesigabeni senu adinga lenkemba okuzosiza ukuthi ungahambeli kude kuyona, ngoba mawufunde la, wezwa uNkulunkulu ekhuluma nawe, yazi ukuthi nalokho engike ngikutshele kona, ubone sengazi ukuthi hayi uma, hayi uma musu ukuthola la, uzobe usuyabona ukuthi ha, kanti uma usuke eqinisile. Haleluya. So ngiyaninxusa ke zingane zethu ukuthi nisondele ngokuphelele. Haleluya. Amen. Sibe nani ngokuphelele. Lento ningayenzi ngokuthi ekhaya iyenziwa, kodwa akube ngaphakathi kunina, ni understand ukuthi nenzani, ni understand ukuthi lento eniyenzayo izonisiza kuphi. Amen. Ngoba manenze njalo nizosizakala, ngoba kuzovimbeka izinto eziningi ezimbi ebeningathola niwela kuzona ukube beningeve nina. Kodwa lokho kuzobiza ukuthi niphathe inkemba kamoya bese niyayisebenzisa. You speak the word kunoma yiphi situation. Amen. Ungakunqeni ukuhluka. It's okay to be different. Yabo, njengoba silana njena, abangani bethu abekho la. Awumazi ukuthi ukephi le khona, mhlawumbe usesontweni naye, mhlawumbe useyindaweni zakhe. So ungathi mangabe usunaye la unaye khona, ngabe isemsebenzini, ngabe isesikoleni, noma ikephi la uhlangana khona naye, ungakunqeni ukuhluka kuyena. Wena you are different. Amen. You belong to i kingdom kaNkuluNkulu. Unekhali wena uNkulunkulu akunike zona olwa ngazo. Haleluya. Bese siphetha bazalwane bese lithi ngokukhuleka konke nokunxusa nikhuleka ngezikhathi zonke nikumoya kulokho nilinde ngesineke sonke nangokunxusela abangcwele bonke. Haleluya. Sikhuleka ngesineke bazalwane. Sikhuleka ngesineke. Trusting God and knowing ukuthi esikhulekelayo sizokwamukela. Noma ngabe yinini kodwa sizokwamukela. Haleluya. Haleluya. Asihlomeni izikhali zikamoya bazalwane. Izona esiyonqoba ngazo. Haleluya. Haleluya. Sondela mamshizi. Haleluya. Haleluya. Baba wethu ongcwele, Baba onamandla, isimo sethu Jesu siyabonga ngemini uNkulunkulu wethu ongcwele. Sibonga Baba onamandla onke ukuthi ukhulume kanje uNkulunkulu wethu ongcwele ngoba unenhloso Baba wethu ongcwele ngathi uqobo. Baba onamandla onke ukuthi sihlome zonke izikhali zikamoya Baba wethu ongcwele ukuze sikwazi ukumelana namaqhinga kaSathane. Siyabonga uNkulunkulu onamandla onke. Sikhulekela imindeni yonke Baba wethu ophilayo. Sikhulekela uNkulunkulu wethu ongcwele ngisho amakhaya ethu Baba wethu omuhle ukuthi ukuba khona kwethu phakathi kwabo Baba wethu ongcwele kuvele wena uNkulunkulu onamandla wonke kuvele lokho okutshalile empilweni zethu Baba wethu othembekileyo. Sikhulekela Baba wethu onothando ukuthi lapho sivela khona nasemsebenzini ezikoleni Baba wethu ongcwele kuvele okuthini sakhulumile Nkosi yami inceku yakho Baba onamandla wonke ukuthi thina sizoba isibuko lapho sikhona uNkulunkulu onamandla wonke siyakhuleka-ke Baba wethu ongcwele ukubonga izwi lakho eliphilayo nelisakhayo kukona konke uNkulunkulu wethu ongcwele usuku nosuku liphilise kuthina siphile kubonakale uNkulunkulu onamandla ukuthi siphethe kubalulekile konke sikhuleka ngokukholwa egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen bangcwele siyabonga. Siyabonga uNkulunkulu siyabonga ukukhuluma kaNkulunkulu okungafani nokomuntu nomuntu. Haleluya siyabonga bangcwele ngicela ubaba umpostoli ngidedele kuyena ngisesizwakala esenzele konke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Webathandwa yekindla yokukholwa kuyo Jesu kuphathwa nokuphathwa Uzohlatshelwe.